Hello everyone, ngasi su requested recipe da Mairen Ngaa Soibum Ngaa hapaga thongdoine aduga khoigi Hawaijar kairaga Hawaijar ama Morok ka toroga metjarake da Hawaijar se aina lonjabani ko sigi request torokpa sigi oina aina khara khatang lon bane Hawaijar se ado on su ole ato matam sidi kuidrabani na aina ahum suba numit humni suba do aina kaibani sise kaigino hadi Mairen sisu aina leiruraga thambako koi market chapase yam toi chatpa pharak taiba aduduna amutang chatpa da lehobunina Mairen se khairaga oini yole ko Mairen khairaga yonbado patsan gi dore patlani natraga di thongaudraga de naina Hawaijar se humni sub doina kairaga thongaga recipe se mayam gi damakta share torok toine ichanupi amana share tawbir ona yam toi na phairakpa recipe oidoine ko ado mayam morok metpagi sina ko hojiki Hawaijar met na bagi ingredient singni adudi thongbadi aina kanu oina thongjarakadoine hana Mairen thongjan thongjarake ko Hawaijar se dum ole on badi humni sujaraga su kaleni na ko adudi thongba hojaraage hangam thau kitang logjare ko Mairen thongba injang thongbadi dum hangam thawni phafare jira gumba methi gumba kitang hana ngobiro methi di leitramina ina jira dang hana ngogjare aduga nakupi khara ngogjare ko nakupi sina kitang machu onjalak paido adaida singa suba chana masuba ke hapchalaga sise phajana hana ngobirani ado Mairen thongbadadi khoigi chumnagi Mairen dang thongboi targadi khoigi hangam marunaga sok torga dum thongnei ko ado aina sida nga su yaurabani na soibum su yaurabani na haidana aina sing chanam asubado sijena jabani ado nga se tawthoga thambane aduga soibum sisu phajana tingthoga chamthoga thamaba soibum ne ado si phajana ngobirani si hana thawda Mairen dudi kon hapjarage ko aduga nga sidi apamba nga ama ekte lobiba yare khoigi nga katla orasu raw orasu adum hapa yai ko aina sigi nga su aina lobani kari nga haidoino aiju khangdre aduga machu hapjalani aduga phajana ngobirani ko thaw ngori da machu hapobasina machu ji kitang phaye phajayeba aduga sida leijare ko Mairen se moidi kaaga yonbani na ne kuina thamba yadeba ko ado hapjanjare phajana chamthokjaraga mathang makha onbirani duka khabai thaba nungaira roisidadi nga yaubani nako khoigi kanu otluradi pharak ta doineba loi ken gi doini chaba du nungai roi doineba adu thum hapchalore thuna munna bagi damakta aduga singak tang makhum khumjalaga sauraga thaman doineba ko adu mong ni ko aigi khudongna smaina thongi habduni mayam amana thongbaga mana dabani ko adu nga yaubani na aina singchanam sijinajare ado smai toroga makhum khumjalaga thammaga sum check tawbidoine ko amu anira khummaga mu hangtoga mu thamba amu hangtoga yengba tawdoine bako yam kanu otpa su kire bako nga se yaubani na do aina Mairen se to henda bida thongdoine Mairen to helaga di ma phon to thokradi haute beidi adudana matum chabana hawidana hing do kitang hapchanjare singa suba kitang amaga chanam suba kitang amaga hapchanjare mu khara lem hobudo in hapchalobone tasmai tora si jong saugatlala jebako da hing hapagi manamdo koigi yam nungsiba haidare aduga sigi texture si lakanda koina garam masala gumba phadigu akano gumba se hapchalaga yare ko ado Mairen thongbadadi mayang ton sine ichan chanei ko mayang ton si su pambi am khatang leibani ko egi hojabane ado adudagi masa ahumari dang thekjare aduga hapchanjare ado morok metpa se hojaraage ko morok se mate am khatang lojare thum khara am lojare ko ado si se hana nui khaibirani ngari kitang hapasu yai ko adina ngari hapsadre duga sumai toroga Hawaijar se ka phajana metpirani maroi mapang jing se ka phajana metpirani koigi kanu se Hawaijar se aina Manipur dagi porakpani Hawaijar maru se sida phangba Hawaijar di yam chawe ko maru se aduga aina akuppa sina lolaga oina tawningba aduduna aina akuppa do aina Manipur dai khara purakpani kg am khatang ne yam chaninga kanda amumuk lola chana bana kaishu yam luba nate da Hawaijar lonba kaina yam laigra potne bako dasmai toroga morok metpa se loijare dei thongba thakpa se loirabani na chakluk se semjarage ko sita leijare soibum ne nga ne Mairen ne toroga thongba mathel se duga morok metpa koigi Hawaijar metpa sita leijare duga thabi morok sarakanda chana na thabi si leijare ko aduga mayam aigi recipe se kamain tawge phongdok piramo aduga support tawbibo ina like amamamtang Hawaijar metpagi orsu tawbiramo aduga mathangda anawba mathel puraka lakjage bye bye